Ministru Juventude, Desportu, Arte no Kultura ho Sekretáriu Estadu Arte no Kultura fó pose ba funsionáriu kargu xefia sira iha ministériu no mós Sekretáriu Estadu hodi asume knaar durante mandatu nonu Governu Konstitusionál. Serimónia tomada de pose ne'e hala'o iha edifísiu Ministériu Juventude no Desportu, Arte no Kultura, Lecidere, Kinta ne'e. Ministru Juventude, Desportu, Arte no Kultura, Nélio Isaac Sarmento, agradese ba Maromak tanba sei fó nafatin iis no isin-di'ak hodi mai halibur hamutuk iha fatin ne'e, haree ba prosesu tomak ba kargu xefia iha Ministériu Juventude, Desportu, Arte no Kultura. Governante ne'e husu ba emposadu ba kargu xefia sira atu hatudu integridade, loialidade, dixiplina no komitmentu ba knaar ne'ebé iha. Iha fatin hanesan, Prezidente Komisaun Funsaun Públiku, Agostinho Letêncio, hateten nia mai partisipa serimónia tomada de pose ba kargu xefia sira iha Ministériu Juventude, Desportu, Arte no Kultura, no mós Sekretáriu Estadu Arte no Kultura. Maria Tavares, STL News.